Hola queridos amigos, el día de hoy les vengo con un tutorial muy bueno de cómo cambiar el sonido del clic del mouse. Solamente sirve cuando vas a grabar algún vídeo, pero como yo tengo el Camtasia Studio 7, dejémonos de tanta bla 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 y comencemos. Primero vámonos a equipo. Luego a disco local C, archivos de programa. Y busquen la carpeta de Camtasia Studio 7. La abren. Abrimos la carpeta que diga, media. Luego la carpeta estudio. También abren la carpeta SoundFX que quiere decir sonido FX y allí están dos sonidos que no hayan escuchado en el programa. Probemos qué tal son. Bueno, para ponerlos en el programa sigan los pasos. Copian la dirección de la carpeta. Abren el programa, para grabar yo les dejaré imágenes porque no puedo enseñarles cómo poner porque estoy grabando. Ya abierto ponemos effects luego opciones. Y luego ponemos sound o sea sonido. Hacen clic allí. Se les aparece otra ventanita. Hacen clic donde está de color negro. Y pegan la dirección. Aplastan enter o hagan clic donde indica la imagen XD. Y escojan el sonido que más le guste. Así también hagan la misma tontería en el otro. Pero escogen el otro sonido.